tungnaय ona hambai tarik jorani ini Ramchandragarh 26 ini andaro Ratanpur ADC village sini বর্তমান যে EM বা যে সময় চংমারিনি গুরিপুরু sini takuk Maharanjan Debroma Gurui Nok Silap Kila Bornogoi Khairok Jagoi Bojidi Phaikai o Borong Chubana Honai Bini je Bukhawo Wanchuk Khamani Bini Taksu Ratu Khokhaya ko Bini Mama Corona Virus Man Bini War Thangma Gunoi Bo Phai Tong Hang Khanawo Jeng Tripura Mathani Ramchandragarh ni joto adong song ni rang chubalai tini sini takuk okarano kaisa jeng nok tang rikha sini samung tibo tungnai sini Ramchandragarh anloro joto muti keri keri je borok tungnai jeng bono palkhai rang tisai Tripura Motha hoje thumui jeng bono nok tang riwoi samasni bagi jeng kam khai tangne manchubu tibo besagang kai mo je tabuk tang ri man mo khabo ADC village ni bisingo khlai Ratanpur ADC village ni bisingo klayo bo khub kurei bi nogo dekare rokse kurei sonnok kisik misik berajon kisik misik nor nungbai khana sini yem bonok khairok jagai election sang nunguma pore tini oro bini saktar mo baiceng pal ga Tripura Motha boro rangti salai tini oro nak bonok tang kai omo hai ta kabang mana chu gyan nukung tang tai kung ne amsai ro ko bo tai kung ne elaka ro ko bo kai nang tai kung ne elaka ni tai kung ne amsai ni bor no tam ko kesan musung ko kesan mo na je jeng pal nge sal Ramchandragarh boro je Tripura Motha joto borno sang rangti sai hai na hai mudi hai ta kuni dino bo kuni jaga bo jeng mo samung soli thanai mudi khena chini continue kai apni ni sini mung ani mung Ripu Debroma Baijal Tripura Motha ni kaisa